Northern Ren Dolamara angkang kang hua thengpi kinep long. Nilip lakha ingkoi rapho kaparlo karbiang long pen ke paphina adim tarapung hawara long dhuniram ronghang amoi kiso ke long lok pen ajok inut MSC Richard Tokbi Hemepi Hemepo atuma phan amethang jongjung akhia dat pen pekar om kiron pon Nilib lakha ingkoi rapho kaparlo kepa phina adim tarapung hawara long Christmas song competition volume isi kepadopon Longkiri abirta pen nili samia birikropi non birtang ton pen arjupanik tha Asama long theng pi ke ong nai mate nam pi nam dur ke thinai along ri pulote karbiang long henlo lapen karbiang long ang bong arwi ke jang nai along ri pulote nilip lapen duarbaguri constituency henlo bonta ke damtang ningkan pho aprang pen inglong ajo theng pi ke the jasemet resak inglet lapen kaprek ador ke do atheng pi hai hui rat atum ke choklem athai ave ajok rot inghu si golaghat jorhat nogao along ri ke jordam rentilo pinpur dam me ke damtang ningkan ko anlo ne ke pusi forest asor lapen police atum pen sitame chipi compromise chepajir si choklem bomlo sita non malom kupi koson kecheton te pen lo ne ing nam sai khi atum ajo phirlo dode sang se theng pi kang hu atum aphan ke rap dun lok pusi birta rip dun long lapu an ke ton ke lang ke par sik sita diring lapen kai pholang soanat si kang hua theng pi ke pon puta joy joy pen birta long dun alapu pherang ke abitung atum sai khi aphan lam the ke jai pon ahut nili tum ne bomji lapen ritar le bomji puta nang thandun rongjang phong pen Robinson Timung inglong kiri birta ta nang lehin pen than thala pini la towe ajo por theng pikine ponlong pu apathak jubang sonchi arutin sonchi nilitum patui Nilib lakha ingkoi rapho kaparlo karbiang long pen ke paphina adim tarapung hawara long inut dhuniram ronghang bihek pen ke so ke cholong lok pen ajok pirthe ke dudun mate an e om ke chudun ji aphan anta kisung nanglo chongdat dunji ta amoy ke heno dak pen ajok chongdat un edet lo
รังเกียเทงโนนังเจทันดูนาเตงเกนิลีจอร์ตาอเวนิลีกอร์เตอสมาร์อาเฮมซีดูดุนโลสิตาเมนิลีกอร์เตอสมาร์ตาอสมาร์โดโอเปนอจอกซีKiri Karlan kisung tektik tarapung hawar ke chongdat athai ta ave inglong tartar amat si nili saijok jc bipan bijon kibu tar hoton beleng bipan bijon ason an kibu pensi an eom kicholong jia phan kabor ipon lo sitame non ke kesarlo amat si ki un elo lasi ningke menai kerap nai abang CM Dr. Tuliram Ronghang Sar Lapen Karbiang Long Tim Aphan Kachuning Rilo Nang Ravekta Nili Bank Passbook Ta Ave Lasi Mobile Number Along Nang Humri Ignon 8472023525 Nang Rab Igvekta Niliphan Nili Photo Nang Ke Othai Abang Ke Do Olo Sitame Majokta Nang Rab Abang Ave Pinlang Lasi Karbiang Long Tim Lapen Sar CEM Dr. Tuliram Ronghang Sar Aphansi Ningche Thelo Tarapung Pen Pherangke Ningme Timung Inglong Kiri Berta Aprang si nang lepan kaju pang elalo aprang si Karbiang Long Rat an phan nang limen chithani gima nang limen tu ne si pathe muchor na Dhoniram Ronghang tangte nili nang lepan nang kaju elalo nang li ningkan ko nang le ha jondom pentong nang li mahang ke thek pentong la akisu nang li mo akisu ke chulong ma mang thek det si long nang thek det pen si long lo ti nang te pini ni nang li phan ko pini Sorkar pen ko pini lap sona kirap nang li long iglom ba ai son ta ri son dar long igla ante la pini nang li la khai karbi ateng bang song thak hala ke phutubo phutub di anchu ho ta nang li haya size nang li claim di nang li nang Iku bi katenil phutub iglo di kibu bang lo di nang li ta chelo iglo Karbiang Long Rat phan le paklang thek pot Duarbaguri MSC constituency Angkang Pi Daithor Mini Stadium Field along Hemepi Hemepuat Tumaphan Pekar Om Kerona Saike Dengpon Bang so Pekar Om Keron Amai Duarbaguri VDC Chairman Sarkoi Rong Phar Pensi Mai Chepahim Phupon Penki Aluhiamen Penki Chetong Dun Lake Local MSC Richard Tokbi Forest Development Board Chairman KAC Jakub Tokbi Daithor Municipal Board Chairman Joshua Ingti IT Cell Convener Lapenki BJP Leadership Atum Lapenki Daithor Local Committee Atum Penang An Chetong Dun Labang so Pekar Om Keron Pon Lake Pharoi Si Sose Armu Atum Aphan Keron Pon Lapen ke Hemepi Hemepo Atuma Phan Chot Puta Than Pon Pen ke Christmas New Year Gift Lo Puta MAC Pen Ningje Pon Lapen Lapu Pe Kelong Dun Vek Atum Pen ke Ningje Pon ke Non ke Bang Jelang MAC Kilik Jia Hut Sitame Nilitum
kaching hon nai tum himipi tum fan aprang son kiron pon abipin ini fan ram kin pachini si non na du kin tum himipi tum afan an ache alan tum kachinam ji fan sami avi mo penal tum theglong lo sarpi tum si keban latum afan ari e avi kacharap ponji fan tum thalo muchilo ni tum kachi ngai pensi je non du bangke kang sama dinang le ko musuri pak ape boleh pak itu na tum han panong si non du bangke alang tum fande himipi tum fande tu bido na te alang tum akirzume hepiji nang epidunji kado ga be fandame Suro YMC ke hai ro perfect paula anso se klem thek diap hanta ahir jume pidon la penke kiro ta pi perfect la intena ligo pine lalang phaga chirabi son nali ningduma chirabi son ga son bo la election ki jo cholo bo son jo cholo di lalang phansi nonte non ke bang YMC kiliga hut ke lalang li phansi na lina lini exam jin pen hut pipo bu alang lo kali mathai lo di mathalo Nilib lakha ingkoi ra phoka parlo ke pa phina adim tarapung hawara long ke chengsi Christmas song competition ke padopon labang soalong kongchun bang Robert Terang lapen babu teron pensi chepa duksi biponlo labang soalong ke chetong dun lun sepo rensing tok bi dolamara asor chetong dun lun sepo rensing tok bi pen non klim somar atuma phan ke ba prang dun jia phan bor idun nangji pusi than pare te kang lapen nili tum kewang ke keng pen loksi kewang lasi sarkar pen prabjin pen towar ki pijia phan chuning ri te kang lun kilun ke chapate dun inut vet kilun dun abang ke chengsi nong e chapalong dun Mr. Anon Teron suri kep an chapalong dun lapen lun pache thak mate banghini kilun chapate nong e chapalong dun harlong bitok bi Christy Terang pi suri pho an chapalong dun Robert Terang pen pachini pon thulo non kebang jelang Jingkan suri abran Ewetung menteri tekan Jingka kita maban
난 강지 부와라 지호라는 거난 이거 빈저 지시와 아놈 테텔로난 오케 텔로난 이마누엘 아만니 깜빡 내가 반지나 Sing